سابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسرار ربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري، وعلى آله وصحبه وتابعيه في السبيل المري. أما بعد. Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyid Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu an berkata, hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat guruku daripada atar yang berbunyi, yang bermakna bermula membaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diangkatkannya dengan yakin hatinya. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, disertai pembacaan Al-Quran dan tahlil dan bersedekah mana sekuasanya. Tetapi hendaklah dilakukan bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekedar pemahamanku yang bebal ini. Serta aku himpunkan akan sebagian karamat guruku, yaitu Sayyid Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu, ahlu syariah wa tariqah wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinah. Barang siapa berkehendak ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal dia meminta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilm, dan kepada orang yang alim-alim, dan orang yang soleh-soleh, dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin. Dan lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah, daripada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had musyidnya. Dan lagi pula ia sangat memuliakan akan ibu bapanya. Lagi pula menekalkan musyahadatul wujud, muraqabah dan ibadah, hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawan ia akan hawa nafsunya, hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua. Dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Dan apabila tiba waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia ratib sahur. Kemudian daripada itu, lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, bangkitlah ia sembahyang sunnatul isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan lagi pula radhiyallahu anhu itu membanyakkan puasa sunat dan membanyakkan riyadhah, menjauhi daripada kelezatan dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut itu adalah halnya di masa kecil, yakni sebelum balignya. Di antara yang diwasiatkan Tuan Syekh Muhammad Saman kepada murid-muridnya, barang siapa membaca Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Setengah daripada karamatnya Syekh Muhammad Saman radhiyallahu an yang dikhabarkan oleh Mukrin bin Abdul Mu'in dengan katanya, ketika aku berlayar ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, aku lihat mega atau awan yang sangat hitam. Kemudian turunlah angin topan hingga kapalku hampir karam. Maka aku sangat takut, sehabis-habis takut. Maka aku berdiri di haluan kapalku, lalu aku berteriak sehabis-habis suaraku, ya Saman 3 kali, ya Ahbali. Maka tiba-tiba aku lihat ada 2 orang berjalan di atas air datang ke kapalku, seorang memegang sebelah kanan dan seorang memegang sebelah kiri. Kemudian berhentilah angin topan itu dengan berkah 2 orang itu, serta sampailah aku ke negeri itu dengan selamat.
Syekh Saman radhiyallahu an dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah di negeri Madinah, dan beliau diwafatkan pada hari Arba tanggal 2 Dzulhijjah tahun 1189, dan beliau dikuburkan di kuburan Baqi' berdekatan dengan istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan barokah pembacaan manaqib Syekh Saman radhiyallahu an, dan kita malam ini telah memasuki tanggal 1 Dzulhijjah. Mudah-mudahan apa yang dihajatkan kita dan tuan rumah Allah kabulkan. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu bima yutawassalu ilaika wa bi alihi wa ashabi zakirina alaika wa biman tuliyat bi hadzal mahalli atharuhu wa lahat 'ala al-hadirina shumusuhu wa aqmaruhu an tuwaffiqana fil aqwali wal af'ali bi khulusin niyyat wa tubaddila as-sayyi'ati bil hasanat wa an taghsila bi barri 'afwika darana nufusina wa tunawwila bi mashkati ma'rifatika hanayisa qulubina wa tahuffana bi altafika al-khafiyya 'inda nuzuli hadhihi al-ladhat wa tutliqa alsinatana bi tauhidika 'inda hulul al-mamat wa kufa 'anna al-jawla al-madhalim wa la takuffa 'anna akfa al-judi wal makarim wa amiddana Allahumma bi anfasi hadzal 'arif al-akbar wal bahri al-muhit الأنوار وأدخلنا في سلك جاهه العظيم وبوئنا بمحبته جنات النعيم وانشر علينا به خلع المواهب وهب لنا بحرمته عليك بلوغ المآرب وامنحنا بنفحات ذكرك وذكره الجميل وعرضنا لحشر أرواحنا مع الكمال في كل عصر وجيل واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالديه وأهله والتابعين لهم من كل صالح مجيد وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البررة الكرام ما أصلت أذن لسماع ذكركم للأعلى مفاز بركوب جواد الفضل في الميدان بحسن الختام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.